Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah sauji ka pangulu sabare bungkanan piawai naraculuruh main daun. Indak basibak yubasisiah bukan bainggo jubabate. Dari juang lapeh ke pangka dari tapi lalu ke tengah ke sampai ambo mantarkan sambah. Ko indak tarangke tersusun jari, indak tersabut tabilang tuah paratok taimbau gala, kaganti paratok pemilang gala kerilahan sajo pamanuahi. Gantang panuah cupak balanjuang sukatan nanak Minangkabau, jemaah sambah dianjuang uku aja jangko ke talampau. Kalalawa di Pulau Rimbang anak riso mati tadabiah, kok gawa minta ditimbang, kok doso ampuna lagi. Ayo manyong ke depan. Alah nangka menjadi buah perundiangan. Tiada badan diri ambo. Timbu taraga jotakana anak bakato bayu yo mengecek bamuti-muti. Jo sugalo anak kemanakan di kampung banyak dirantau. Iyo nan mudo salendang dunia nan matah taruak kegadang. Sampan nan alun bamuatan kudo nan alun bapulano bujang nan dalam betunangan. Kabaliau sasaran tembak alamai kato. Bariki pituah jona sehat sabateh mungkin dengan patrik. Sawajah rundiang kedi kakak, iyo satantang rumah tanggo. Rumah kokoh tanggonya taguah nan sandinyo mencakam bumi, gonjong menjulang-julang langit. Rukun damai aman santoso, jadi semarak dalam kampung tuah da ibu dengan bapo. Kabawah taka sejak bulan, laia jabatin salanggano. Kateh sambun jantan ada isarak sabarumbuang cucurannya amat salamonyo. Dan bukanlah hinyo rumah tangga mak. Rumah nalarak tangga-tangga tiang condong bading yang indah rasua lapeh parantagajay. Taga apalah kegunonyo antah kesarangan ayanay tasih seorang sanayari. Emanyo baliang kuda. Bari izin nembone mama. Mohon rila bakih pengulu ke tengah hembo sementaro. Nak dian suan sua bangkalai diusai sawah teruku. Tapi samantang pun itu mak. Ambo ko bukan tidak pandai. Alim bukan ulama tidak pengalaman bintang-bintangan sekadar tahu dek menyimak. Sekalai ambil kesalendang pembawa anak turun mandi kain meturap batarawang. Jo adai ambo mengapalang. Jo sarak jauh sekali ilmu kurang-kurang. Maku ada sebab karena itu. Kok singke boleh kemaah. Panjang bakare lamah betahu salah besapo betuka banjak. Banjak ke tengah kok nyesipi lah di tengah bapaliaro di pagar adik jelim bagu. Apaan kini? Ya berundiang siang babi masuk, berundiang malam babi minyak, berundiang di kaset babi pita, aju mau pakai kemaah. Permisi ambo dulu. Assalamualaikum. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Manu nak kandung janyo ayah anak nang seorang laki-laki sumara rumah nan gadang harapan ibu jebapu. Ansu-ansua kemari duduk anak. Adorun jangan ka disabut rai kesimpan ka diboka adok ka badan diri waang. Anak kandung badan de ayah mudo sugiro mengalupa awak kajadi urang gadang. Ayah na ingin bapitaruah amanah kato jona sehat itu nentang laya batin. Dan ngadi urai dipatakan. Pahamkan wujud hakikatnya. Taserak makanan pilih cucua setitik nak ditampung hanya tarapuang nak dipinteh. Kampuangkan disanyubari. Setentang berumah tangga nak, sepakai orang sabali samo mencari bahagia. Kayo laia sanang di batin jiwa tanang baria indah lapang taraso dunia nangku. Inyo nan murah-murah sari sampai lalu lunggah batoko, dikaja makin menjarak, dicari larang besuo hampian tidak bantaro. Tak ada sangkuinya je sekolah banyak sarjana gagal total. Bukanlah bando menantukan rumah rengkayo lagu-lagah. Bukan pulau rancak di roman, malah rumah tanggunya bintang film itu nangguya harapuah bana. Cah carai sabanta kawin pasangan ura-ura ungkai jarang nang kakak sampai tua.
Sebaliknya nak, rumah tanggo orang musikin banyak narukun naman damai. Walau makan nasi berbagi pakaian seken barang rombiang pondok usang rumah basio, inyo bagalak-galak juga. Kurang awam tamatan SD, adang tak tahu kuli baco. Iduitnya santai tak menggintang, mesra, nambak parang koyo ampolo, anak cucunya jadi orang sampai mati cari tenggilang. Malah nan kimpuih nan cacek fisik, kurang langku anggota tubuh, inyo nan buliah dapet sajo orang laleno mencarinya. Banyaklah orang berteori nak menyusun rumus de kaidah. Katanya resep mujarab perkawinan tidak lain adalah cinta. Cinta? Tidak. Sebab hakikat cinta hanyalah khayal. Dia indah buat dikenang, tapi bukan untuk dipakai. Maka datanglah bandiang jo bantahan tabuhua dirangkai kata. Ceko tu tua kecilnya. Kalau Anda ingin mengabadikan suatu cinta, jangan akhiri dia dengan perkawinan. Tidak salah tu ya? Tidak. Iya betul. Cubalah tanya tukang pikir nak. Di saat nalia turun malayo kabalam pikir inggok diranti yang jarek gatah. Sinan bana kambang rabu dunia nan tidak taragui. Tapi jarek bingkeh balam di tangan lah buliah apa nan dicito. Buruang nan tidak baharago orang meminta dia giahnya. Ketika masuk pacaran tata ruang kaki si dia bagului mencari ubek diambuh di kusuk-kusuk batu karekel di pungkangnya. Tapi lah kawin lah jadi bini di sinan juga tata ruangnya. Usahkan ke di silaunya kato pituro dan tadanga upek caraku bersamburan. Kama semato kau. Bajalan mencinganga untuang dak jangkang di bueknya. Tapi yo itu orang bijakna untayan katung tiara. Lebih baik mendirikan gubuk di alam nyata daripada membina istana di awang-awang. Atau kece orang awak daripada maka lamang dalam rasian rancaklah gabelo besok pagi. Nah, berbalik ke pangkakaji, bahagia itulah yang dicari setiap orang di balik pintu rumah tangga. Tapi sari buliah larang basuo suli labana kadapeknya. Di mana letaknya bahagia tu ya? Cari sampai basuo intai di mainggoknya. Sekadar meningkok-ningkok, insyaallah ayah sigikan. Danga tuturan sampai adi simakkan kato cie rasio buhua ke dibuka. Tak kalau Adam diciptakan dari campuran tanah hitam, tinggal beliau surang diri dalam sarugo 7 pangkek Taman Eden Allah namakan. Kabun nan endah tak bandingan elok nambukan alang-alang malaikat Ridwan menjagonya. Babatang buah-buahan basungai talagu indah. Kok litak tinggal menjambo ku awih ayam membasi. Angin barambuih membuaikan kicauan buruang menjagokan tasita memain pulau baik itu sepanjang hari. Walau semantang dan bakian idu Adam taraso cangguang. Bak makan separoh kanyang sanang lai seleso tidak sergu raso kuburan. Apalah ngaran-karanonya. Dek duduk nenalun baparintang tagak pun indak bapamenan. Awak seorang tongga babel yang ilia lalu mudiak tak singgah indak jesia ke bayo. Ku adolah kawan semu gadang bakeh berbincang jo barundiang. Berbagi rasa keciran kini. Baralah kagadang hati sajuak di dalam kiro-kiro. Di pada suatu malam, Adam tabariang seorang diri. Mato nanindak talalokan hempa suo ampeh ketida gilo di mabuk angan-angan rasah diayun naga-aga. Maka bermohonlah beliau masa itu meminta bakeh nan satu jotangi doa dilapeh agiah labaa seorang kawan. Di tengah sepangga malam kantuak tibo kuok mendatang. Takulai memeluak banta lalok panjang balarai subuh murai berkicau menjagokan. Maka baru tersintak dari tidur heran tercangang Nabi Adam. Sia kehurang di sampingnya duduk bersimpuah di unjuran.
lunak lambui abu tagerai memandang Yusudi mato sambil seng yang galak tak sudah. Antah dari matu datangnya tibo suara mengabarkan, "Hei Adam Khalifatullah, ikolah nan engkau minta perempuan jini urangnya Sitiawa namo babari." Sinan tak ucap minyak kita lalu menunggu sujud syukur. Alhamdulillah, syukurilah. Terima kasih ya Rabbani. Terima kasih nan pangasiah lagi penyayang. Rupanya di saat talalok tadi Tuhan ciptakan Sitiawa dari patahan tulang rusuk sebelah kida tubuh Adam. Maka kun fayakun kata Allah, jadilah Hawa sekutiko kamalan Adam salamunya. Diarok bagak mendatang gen yang diulah hati gadang. Tagarak tangan beliau hendak menjamah Sitiawa. Datang larangan menagahkan, "Hei Adam, sekalipun inyo untuk engkau tunggu dulu sintuh menyentuh sebelum nikah mahalalkan." Maka terjadilah ijab kabul. Tuhan bana menikahkan Jibril jadi walinyo syahadat keganti mahar barunya asah rumah tangga. Baiku tarik mengabarkan. Nembak cikarau dapat ayah curumpui ditimpuri nai sananglah hati keduanya sama mau kia menarawang kasiah majalin bekulindang. Walau sargo juisinyo milik Adam di Sitiawa. Namun ada satu larangan, apalah jenis larangannya? Yaitu batagah memakan buah khuldi, buah syajarah di sargo. Usahakan ke memakannya, mendekek saja diharamkan, baik itu peringi dari Allah. Tapi dirayu godaan setan dek lama umbuak ubilis. Hawa talangga di pantangan. Adam pun satu tarambau samua memakan buah khudi doso lanyato laki bini. Dek Hawa telulu habis membuang setiap bulan. Dek Adam hingga rakuangan tasakit menjadi jakun, itu hukuman keduanya. Di saat ketika itu datang kutukan dari Allah. Keduanya di usia tagak dibuang dari surga indak pakai salai banang. Adam talan tiang kain dia, Hawa tercampak tengah gurun di sinan barunya tobat. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ya Tuhan kami telah menzalimi diri kami sendiri. Oleh karena itu ampunilah kami ya Allah, kasihanilah kami. Kalalah tidak engkau berkenan, celakalah kami. Sesudah ratusan tahun Samu mencari bekulil yang marawang sepanjang jalan. Akhirnya bertemu juo iyo di Makkah tanah Arab di atas puncak gunung batu bernama Jabal Rahmah. Artinya bukit kasih sayang sampai kini bisa dicari. Mano nak kanduang janyayah. Itulah tuturan tarikh urayan kisah di riwayat. Sinan tabuhua kiasannya tinggal ada kita memahami. Adapun di antara macam pengajar menjadi contohnya ibarat paling kurang 7 macamnya. Manalah macam yang 7 nak? Cuba simakkan jale-jale. Nan pertama, Allah menjadi sunatullah sifat bawaan manusia. Ialah rasa kekurangan indak madokan barang sado. Sikopan wahsinan balwa laya jabatin tak satimbang minta diisi keduanya. Balanjuang cupak jebando rohani menuntui pulau. Kasih sayang ramuan hidup cinta nang sama baimbawan sinan sumara alam nangko. Yang kedua, bermohonlah hanya pada Allah, mendoa langsung bagi Tuhan jangan sampai salah halamai. Usah meminta pada dukun kedatu ke paranormal, konon ke arwah orang mati ke kubur bakaramaikan atau ke jihin orang alif. Itu syirik tumah namanya dosa lah nyato tak berampun neraka jahanam tantangannya. Yang ketiga, adapun hakikat perempuan asal dari tulang rusuk, tulang malangkuang tipih pulau liek nenanggan dipatahkan elok-elok meluruhkannya. Mangkunya dari tulang rusuk tandonya dake ati jantung lataknya di samping badan samiang hendak cari tangga. Digungguang di tangan kida, di pangku di tangan suo, itulah sifat dek pemimpin. Nyampang diambil tulang punggung inyo tersisiah di belakang cayah laraso tanggung jawab. Joko dikarek tulang dado pedisi nak mendahulu senjang teraju rumah tanggo. Konon tangkurak menisai alamai inyo mengapalo awak diatur perempuan.
Kalau diambil tulang kaki martabatnya menjadi budak penurut ranah menjauh parancah luak dalam zalim namanya laki-laki. Sungguhlah adil bijaksana zat Allah pencipta alam tidaklah mungkin dibanding yang lain. Nanggampe kok baru sabateh calon sadang dan dalam batunangan konon pecaran carok ini. Tunggulah dulu resek panja main cacak main galasau dahulu jauh dari bajak. Sebelum masuk kutikonya menanti nikah ijab kabul haram hukumnya bagi sentuhan. Maka ibarat kepala jamba ko nak sabah-sabah mencari gulai. Walau baaga dang saiknya rawi rancak baun mendayo pantang dikacak di parenai memacah buek itu namanya. Pandang-pandanglah samantaro lamo lagu leka manangkan awak juo nang kabulia. Beko sesudah gala dilewakan ale usai yurang dipulang. Up to you kata awak lah. Itulah halal menurut agama, terserah. Aikon kalimo. Padusi rapuh juga daan. Pasak guyah kabeknya lungga mudah picayo mulik manis. Kok tasintuh dawai batinnya badan tiang keluar hati rumit memuta ke pangkalan. Dek sabab karena itu nak. Paharek pagaran ladang jan masuk tarana orang. Kalau hanyut baru dipinteh tatumpah mengkori sawak itu karajo sio-sio sasanan tidak keujuangan. Hati-hati juaya mato. Tabah-tabah mendengarnya itu senjata orang padusi. Nyampang talampau kua jangko balanjuang takaran supak. Paci taguah gumpalan tali sintakkan senjang kenambana sinan bermain nakabudi. Nang kanam. Santano awak sasek jambo capek-capek mengembalikan. Nyampang kok kaki nantarancah elo lalangkah dan jua surui. Salah ke manusia minta maaf. Kupua ke Tuhan minta ampun. Engka tobat gawa mensi usah ditumpuk utang doso jan pada batin dirakinnya. Sedangkan Nabi lai basalah Rasulullah lai tersilap konolah umat di belakang tobat nasuha palipuannya. Aiko nan penghabisan nan ketujuh. Ibarat di perjalanan indahlah data salamonyo nak. Adang mendaki bukit tunggang hari kalam ranjau besilang. Tiok kelok titian lapuak hujan labek galodo tibu. Ado kalunyo manajun panjang kasiak badoro dipijakkan suuk tidak ngarai mengangu. Atau umpamo di pelayaran, ombak gadang badai menggilo kapa tirih pandayung dilah rintang dipupui-pupui arih pulau besarang jauh yu. Makuba itu pulau hidup nang kona. Kok lai yakin je tawakal tabah mahadang para sayan. Insyaallah takwa pintu sinan tabantang jalan raya. Dek yakin Adam mencari, dek tabah hawa menanti di padang Arafah basuhnya. Nempang kagara jauh sao mai yang pasrah lapang gado Tuhan nan jangan dilupakan. Itulah anak kuncinya, pembuka pasak jerintangan nak lapeh badan dari susu. Insyaallah. Kok tiba sudi siasek kok datang tanya dakwah. Apakah arti perkawinan baagaran bini daleanya? Danya de anak nyatu-nyatu na ayah curai ayah papakan sepanjang ilmu pengalaman. Nan disabik ke perkawinan indak lain indaklah bukan berhimpun dua anak Adam dari orang balain jinih dalam ikatan hukum syarak untuk saluran laya batin sepanjang naluri sunatullah. Maka uji paham hakikatnya. Kok berhimpun dua laki-laki babawa sama perempuan itu pasti jalan menyimpang bukan bernama perkawinan. Kok tersabut suami istri di luar akad dinikah kumpul kabau tu mana monyo. Atau laibana ijab kabul dibayar rukun syarainya. Tapi kasih sayang indak menaruh silaturahim indak menyambung hilang hakikat rumah tangga. Baitu syarak mengatur, baitu adat namakai ukuran martabat manusia. Maka dek kita umat Muhammad, nikah je kawin itu sunnah. Suruhannya tu de agama nilai ibadah kandungannya. Dek sebab karena itu, masuai pintu perkawinan, jo langkah sunnah sama tu, luruskan niat nawa itu lillah hanya karena Allah, bukan lil hawa jenapasi. Salam pih dan daripada itu nak.
Sesudah suruh diamalkan manfaat meiriang di belakang banyak akimah diradainya. Bak bilalang dapik basiang parut kanyang pangajabuliah. Di antara banyak faidah cukui ampe ayah baca kan. Manalah macam nanampe. Nan pertamu penyambung sako keturunan palanjui rantai generasi. Nan kedua, saluran libido naluriah nikmat anugerah dari Allah. Nan ketiga, menjadi batih peradaban antara hewan dengan insan. Dan nan keempat, iko nan ingin ayah rantang, cuba simakkan jali-jali ranuang kembana dalam-dalam. Adapun manfaat perkawinan saluanan tiga macam tadi, ialah pengitih gajolak batin kaganti tambang pasu-pasu, sehingga nalia jan tabang jauh nan jinak semakin tanang. Jiwa nan tanang tak bariak, batin nan sajua menyalasai, itulah nafsul mutmainnah, sinan hakikat bahagia. Dan itulah yang dicari dalam hidup taga de maha ragonya. Baik itu tutua cadiak pandai, baik itu pituah guru-guru utang de ayah menyampaikan. Maka dapatlah dimisa de umpamona. Baraso rumah tanggo sabananyo ibarat tabek bagi ikan ayah karyang ikan sensaro. Istri dek laki-laki nan bak taraju tali tigo. Nyampang keputih halang-halang alamai dialau dek lembubu antah kamalah marauknya. Patutlah agama mewajibkan nikah kawin bagi na mampu. Kok bare alun tapi kuah, kok jauh alun tajalang disuruh puasa badan dulu. Panyiram mati dalam tubuh janyo tawakal keimanan membuat bala dalam kampung. Kalau dipikir-pikir bana joko diindang di paberai tentang masalah rumah tanggo, nyatolah baban nan tatonggo barek tak mungkin dilimpahkan. Menganyuh bidua tanggung jawab bukan sehari dua hari ndak bermasuk wakitiko, tapi selama anguk turunannya batehnya liang pintu kubur. So bayangkan, di samping maurih diri anak orang digubalokan. Dari berdua baka dua orang laya bakambang anak buah baradai-radai ke belakang. Sementara memangku anak kemanakan minta dibimbing dun sana disambia juo orang kampung dipatengangkan. Namun anak bini bulek bulalin tanggung jawab dunia kirai indak jesia kebebaji. Semenjak bau dua jawek timbang tarimo je bapaknya dicatat di angku kali. Berpindah baban ke awak barek tinggal mesti disandang. Tidak saja minum makannya, kain baju, juga kelengkapan rumah sarato para buinya, tapi beragam kandak di pintu cupak tetagak na diisi. Itu baru nan tampak rupa nak konon pulau bangkalai batin narai nan tersembunyi. Laku parangai je karena dunia orang nak satu pulau banyaklah henjong seginyangnya. Alun lai je pajak-pajak sekolah je pendidikan. Bali buku bagi saragam SPP je kurikuler bayu atau senyanyek. Konon pulo nalak kuliah semesteran sama habunduang batender mengko kamasuk badak samponyo awak jo. Payah? Iyo payah. Panyang, ndak panyang-panyang lain nak. Baputa bumialah nangko indak tahu siang je malam hujan ribut paneh memanggang. Mengakeh tak boleh tempo indak mengakeh sang cocok. Sedangkan di sawah pangkua baladiah dilapiak tinggal tak cukup awak seorang namandayuangkan. Batu ajuo kecika orang. Babi ini artinya baban ini. Baban naniko ke dipikua itu kasihnya. Nah, kowe itu lagu lagamnya eloklah badan tak babini ya. Nak lapeh baban dari badan. Ya itu. Disiko pangka kajinya yuang. Coba simak. Sajak sehari dalam rahim perjuangan laba mulai baban lah nyatu ke dikako. Kok manang lah ia ke dunia kok kalah tak jadi orang. Pakalo banyak ditugakan datang dari sulbi bapak. Bajuta bibit nan masyarakat hanyalah siek nan kalulih na lain menjadi sampah. Maka terjadi cakap banyak parang masosoh samuinyo bakaja ke jinjang rahim bibit nan datang dari ibu. Kutiko na manang lama nyatu jadilah inyo embrio janin nan baka dilayakan. 9 bulan badan datu ruang balenong mencari pintu.
Kalua berdarah-darah memakiak merentak-rentak sambil mengapa dan juga dang menantang medan selanjutnya. Itulah galanggang duit nak parang nan tidak kunjung usai entah kok mau malarainya. Lai tawang nyampang kanduangan tak bagara kalua paja tak mangea tandonyo anak kurang sehat. Memasukkan ke indikator baparam di bilik kacau sampai merengek minta susu. Maka ujud kato putih runjangan nak. Di pado dasar hakikatnya kita ke bumi untuk parang menikua baban nan barek bangkalai mesti disudahkan. Joko keceo ate dunia eloklah kalah dahulunya sangke di dalam rahim ibu. Atau matilah taruh lekete sejangka tanah ala cukui setiap kapan ala sadang maneh tidak payahannya. Hidup adalah perjuangan, tantangan para lu untuk manang. Caliak kekentoh halang-halang nak. Bana gagah potongan tali panjang kumpalan sare, tapi nyampang ko angin indak turun tasanda sajo di pimatang sejangka haram takananya. Lihat pulau bidua pincalang, ko bidua indak bermuatan, jalannya maliwak-liwak rumi nang kodoh mendayungnya. Gilo dilapi-lapi ombak, dek riak badan lahol yang konong dipukui angin badai tampan ke karam tak ketumpak. Apa sebab? Karena bidua naringan tak bababan ampuang de indak bermuatan, itulah alam mencontohkan. Maka pada hakikat maknanya nak, guna baban diberi Tuhan menjadi tugas tanggung jawab, ada dua macam faedah. Yang pertama, sebagai motivasi daya pendorong untuk maju mengajar sukses. Orang biasa di sanang indak merasai bekaringe, mudah cameh lakih penggamang kalau bersobok yurintangan, cengeng bahasa orang kini. Ibarat semisal yang negeri ke mana, nan makan jeminum tersedia kandang sapu petang pagi alun saki ubek labibu. Walaupun gak puak capek gadang, namun dagingnya gaca tulangnya lunak rasu amba kurang berminyak jatuh harago di pasaran. Bandingkan jo ayam kampung. Sajak tersingkuk pintu kandang malala mencari makan mengakeh di tepi lasuang panuh timbolok baru pulang. Ulah dia hidup berdikari daging padek taluan maha urang bakaja mamalinyo. Cuba mencari bekulil yang. Biasanya anak orang kayo nan tak paham yusari pitih. Utaknya baku tak mampek garak lamban barik berkisah antine kurang menangkok. Masuk sekolah nang sogok luluh de jaso piti banyak sampai gadang merengek yo. Mengge tidak kreatif kecil kalian. Umumnya nan dapat ranking sukses mencapai prestasi adalah anak orang mularek prihatin di dalam hidup baputa kinci-kinciannya. Itu satu tuh. Itu yang kedua. Yang kedua sebagai penyeimbang kehidupan stabilisator dalam jiwa bungka pembarek di timbangan. Sadang orang didayo setan tagak disimpang kebiimbangan, inyo tarambau jalan kida nekat bataruh resiko masuk penjaro di adang. Apa sebab? Sebab tak ada si buyuang kemenangi, tak ada si upiak kemerengek badan sekarek dipikirkan, na lain tidak masalah masa bodoh nang kata jadi. Tapi ko Allah berumah tanggona, orang berpikir kenan buruk tagago berbuat salah. Nyampang sampai masuk penjaro takana anak ketek-ketek mungkin kemati kelaparan. Membayang bini muda matah mbak ayam di lasuang tinggal tak musang ngalang menyembah. Ulah dak laku parangayawa banyaklah orang nanti seso. Mintuo menangguang malu, mamak rumah dapat gatanyo pembayan kane miangnya gawi gapai ipa jadisan. Ya nak? Nah, dek sebab karena itu nak, usah takwi banikah kawin ijan cameh memikul baban. Banyak manfaat jo paidah, ada rasio hakimahnya di balik pintu rumah tangga. Percayalah. Di pada suatu kali sangke beliau muda siswa, Buya Hamka ditanya orang. Ba'a ditanya. Ba'a diciyek saja istri Buya tidak serupa jena lain. Sedangkan ayah juniak Buya atau di sana je sahabat banyak berbini 2-3. Jawab beliau. Apa guna menambah bini? Sebab sado menambah carilah basuh dia mak pajak. Jawaban pendek sederhana tapi jauh jangkauannya.
Cuba ndangai elok nak. Adalah manusiawi kalau mato condong kanan elok salero tunggang kena lama. Kurang memilih calon istri mencari pasangan muda tentu ada syarat-syaratnya. Misalnya gadis idola bintang kalas bungo desa Sumarak Kampuang buah bibian muda-muda. Narancak bangun rawinya. Badan sariang kulit barasiah tinggi indah rendah talampau penggalak manih betutua. Lincah ibarat anak kucing galing gaman orang sabalik tak pueh mato memandang dapet mengapo jadi jo. Pendeknya kame, seksi, gaul kecek orang sini, jombang kata orang siswa. Sudah tu pulo, anak surang sama tuayang supiak subuyong sinan, mandeh guru bapak batokoh mamak kepala bang nagari udanyo DPR tiket dua. Rancak, iyo itu nak mencari. Tapi ketahuilah nak. Hampir mustahil indak mungkin mencari nan samparono laya jabatin tepanuan. Sebab kesempurnaan manusia justru talatak di kekurangannya itulah. Hanya Allah nan samparono. Itulah sebab karadonya. Walaulah dapet nan di hati, alun basuo kanda hati. Siko sayut sinan balabiah indak nan elok tak baca cek, alun namburuak tak baimbuah tuah segandiang ditilako. Ado kalonyo iyo le rancak betong tubuh, namun ranyah panggala ame alu dia patiak lama angguak tiok na lalu menjijainya. Ya tarolah inyo rancak bebudi pulo, tapi kurang sesait sabalango masakan yang indak badacih gosok tarika kurang licin 2-3 sandiang Sarawak. Pendeknya sari buliah jarang basuo gadih nan masak luar dalam, nan bak mencari jarum patah di dalam miguak sabalambang antah kiamai ke basuo. Namun semantang pun itu nak, 30 sah bapaci baru tarisik lata ganggam. Bak mahoyak durian mudo tiok nang jatuh masak cuki kok matah ni goyang pulo. Jangan nak, jangan. Itu namanya rembang mato cilako mudo orang namakan. Kok tiba sudi siasik uang bertanya baki ayah. Ba caro mencari jodoh ya. Mudah. Cari nang ketujuh. Itu saja. Nah, untuk mencari nan ketujuh adalah 2 nilaiannya. Pertama, elok budinya. Kedua, warasiah sakonya. Ketiga, rajin beribadah. Dapat dimisa baumpamo nan bak membali rumah sudah. Pilih nan data perumahan tampek lokasi berdirinya. Dan dimengkasih je perumahan karakter pribadinya, akhlak je budi baik taat di dalam beragama. Itulah landasan nilaiannya. Dan kedua, lingkungan masyarakatnya, tetangga orang sejiran. Mengkasih tujuan ayah. Asalnya orang baik-baik, nan baradai balimbago indak tercecek di negari. Maka itu kata ayah. Adapun pribadi laku si anak, ibarat gambaran fotokopi yang sia cetakan ibu bapak. Ketua juga kecil orang tua. Kulai kuria induaknya, tiba dia anak rintiak juga. Tidaklah mungkin kayu bengkok mendatangkan bayangan lurus. Balik ke misa rumah tadi nak, nyampang sampi tanah tak cukup awak berkandak rumah gadang, maka raganglah keteh salampih buek loteng rumah betingkek. Bantu biliak kurang menakah, kamar mandi pati digeser ruang tamu tersudi amek, ulang menata ruangannya. Tapi nak, tansano pondasi nan tak batu perumahan tunggang sabalah, rumit tukang merenovasi. Mungkin diruntuh rombak total lalu dibuat rumah baru. Itu nenayah gamang kandana. Tujuan rundiang simpulan kato nak. Dek karena istri pamenan kita, tunjuk ajari elo-elo bimbing arahkan kenan bayi. Kumpang sisi kurang tukuaklah itu bangkalai dek suami. Kok lava suonan diangan, lai betamun di situ, awetlah rumah tangguang indak terpikir mendoi, itu mana ketubuhnya. Mangkunya ado diadokan nak, dibuek baru menjadi. Ciptakan suasana nan kondusif baitu ketualihnya. Sehingga saja tinggal di rumah awak ibarat jadi raja, istri umpama jadi ratu, rumah tangga jadi istana. Baiti jannati kata Rasulullah. Rumah tanggaku adalah syurgaku, adalah istanaku. Nah, ya lanjutkan. Sesudah ijab dijawe berjanji di mukosasi bateken batanda tangan. Sinan amanah bapacikan pitaruah mituo dahulunya.
Jalankan tugas suami, bayarkan utang rumah tanggo napakah leya jabatin suami tuladan tu namanya. Ijan dek berang kamanci rangkiang tagak nan dibakah, dek muak kesal ke bini talak jecarain mabaco. Pantangkan bana tunakkan luang, adek berang sarak malarang tacacek di dalam kampung. Ayah satu kenemiang beko. Pahamkan isi pantun orang, baru ni pantunnya. Kok sakah batang silasiah tibarau rabah-rabahan sapatah kaji basalisiah usahlah surau ditinggalkan. Salampih nan daripada itu nak, mangku warasiah nan disapu, sapunyo warasiah dulu, ijan pado galeak teak. Kok guru meludah tagak muridnya mutah balari, itu pengajar cedek pandai. Iyo nak elok rumah tangga, lai nak enjoy bahagia, mulai dari suami. Ayah contoh bari tuladan. Nan bak orang mandikan kudo ke mana? Awak dahulu masuk ayah. Usah serupa mandikan baru disuruh inyo melontek tuannya tagak di pimatang di mata anak tak menggigi. Pahamkan mana tu nak kanduang. Usah dicayah dilengahkan jantin buah sasa kemudian. Di masyarakat Minangkabau, panggilan bakeh suami biasa disabut je tumpangan, artinya biduk nang ditompang. Atau lazim biasa juga disabut dengan junjuangan, aranti yang ketampe inggok gagang. Kaduanya satu mengkasih, yaitu tampuk tangkai pucuk pimpinan pemacik taraju rumah tanggo payuang panji bakeh walingguang. Sebagai seorang pemimpin, suami hendaklah berwibawa, punya power karismatik, punya bobot kepimpinan mengungkuang orang yang di bawah. Untuk itu, sewajar sepatutnya lah mempunyai nilai kelebihan. Lebih je fisik jenalaya, unggul secara kejiwaan di sinan pamor talataknya. Kalau sandak sabuliahnya, ampe faktor mesti diatek. Kau indak bana kebalabih, minimal semua setingkek kok kurang dan jauh bana. Mana nampe? Yang pertama, ukuran badan batang tubuh mestilah tinggi laki-laki. Nyampang kok randah si suami agak sumbang panangan mato gadang singguluang dari baban raso taimpi dan diatek. Dan kedua, jomu abaladiah pulo mesti tua na laki-laki. Sebab itu ketua ya, secara hukum alamiah orang pedusi capek tua walau umuannya lebih panjang. Naku nanti dikhawatirkan. Beko sepangga perjalanan si mama lawa kerunyi si papa nyecoga juo sinan menyimpang jalan kudu. Sekiro bara selisihnya tu ya. Ada orang membuat rumus. Di saat naik pelaminan ukuran umur pedusi separuh umur laki-laki ditambah bilangan 7. Umpama awak berumur 30, istri berumur separuh dari 30 yaitu 5 balik tambah 7, maka berumur lah ini 22. Itu pasangan yang ideal. Yang ketiga, jo pendidikan sarenti. Nyampang cowok tamat SMP, cewek bertitik doktoranda, tibolah minder badan diri kurang pede awak jadinya. Kejadian bini dari awak mengapi basi jebilah alamat melonjak anak bayi. Dan kantek, ekonomi baitu pulau. Kok kayo bini dari awak, randah bana padangan orang hilang tuah jatuh martabat. Di awak ditoron tabalikan deinyo dan dia kebasahan. Naya bendi haram ko rajan, jo bis kota beliau malu jo taksi kepiang tak cukup ke mengawak ko. Namun samantang pun baitu nak, pasan nanampe macam tadi sabateh teori psikologi bukan mutlak argumati. Gunonyo ayah kanakan sekadar antisipasi, malantai sebelum luluh, dijua mengko dibalik inge-inge sebelum kaneng. Pikirkanlah itu nak. Itulah PR kababarikan, caliaklah contoh bakulil yang laranya kami nangkabu. Di masa musim saisuak sampai ayah remaja dulu, dalam hal mencari jodoh itu wewen yang minyak mama. Sajak dari nang bujang gadis taruh nan duda jenang jando tahu beres tarimo sudah. Mama-mama punya urusan kemanakan tinggal manggu. Ado bana tu mah undangnya, kemanakan seperintah mama, tato putih dalam tangannya indak boleh dibanjang lain.
Orang lain tak boleh satu termasuk bapak sendiri, sebab beliau orang Sumando gunanya akan menikahkan. Dalam mencari pasangannya, banyaklah ragam penilaian. Selain dari tampak lahir, rupa, serata kekayaan ataupun gaya penampilan, dikaji asal suami dicaliak budi jeparangan. Nan pokok para lubana orang sekampuang sehalaman salingka dalam nagari, asahkan balain suku menurut adat yang pakai. Jokok lah nampak nan ketujuh lalu ditingkit janjang orang atau diresek diserak kabar dalam kampung awak menaruh malam mau. Basobok mamak sama mamak diisi cupak nan tetagak, maka langsunglah meralek kawin. Kini siriah lah nak junjuang kok kudo walah bapulano lansai lah hutang nenek mamak. Baitu cara saya suak nak, baitu sistem kaum adat jaranglah benar menyimpang. Kalau ang nak tahu juga nak, antara ayah jua maang kami nan indak semua kenal. Di pelaminan baru basuh di dalam biliak baketahuan bari suak mengko basepuan. Kok duduk menjauh-jauh, berjalan berjarak-jarak mengecek sindia-menyindia. Berbilang bulan kemudian barulah jinak perapati. Dicakau nyo mengatahuang, dikaja nyo tabang randah, awak telengahnya merau. Kok begitu ya? Iya begitu. Nah, itu buktinya kami berpanjang-panjang sampai kini kuah. Merantai kalian berencana selesai saja jalan kapal sampai begini mesra aja. Dek masuk baru-baru bah kemana? Dek musim bertukar-tukar. Kini balain pulau saiknya. Di zaman kalian kini jodoh mencari surang-surang orang gaek indak terlibat. Sesudah pacar-pacaran nembak lapek inggok di daun, barulah tiba masonyo ingin membangun rumah tangga bararak kepala ninan. Kami hanya diberitahu, indak dibawa mempakai. Kami tinggal asese saja mamak kandung di bawah lalu pemilih dapat undangan. Sadonya lah kami, sadonya lah sudah dek kalian. Sajak mau surat nikah, hari ditampek balangsungkan bahkan biaya ongkos alek putih dah orang nombor 2. Ini timbul masalah. Di dalam masyarakat kita kini koah, basuo dua aliran masing-masing punya argumen. Santano tak ada nama ngalah masih tegang je pendirian, nan tua bakato kadin nan mudo kareh membatu, maka terjadi benturan rumah tangga parang anak jorang tua hasilnya kalah keduanya. Di ayah jumandeh otoriter cara lama nggak dipakai, maka salah satu mesti basuo keduanya sama tak elok, yaitu nan pertama dek takwi jo kabadoso kemalawan si anak mangguak juo, tapi angguak tapaso batinnya menolak tagak. Atau basuo kareh semua kareh anak memilih jalan surang, inyo merentak kawin lari kawin dan tidak dapat restu. Atau de ibu sayang jo anak menimbang jan dapat malu, ayah jo mandeh mayokan, tapi iyonyo jo ibu hati. Atau ikonan terakhir, kok sapia orang tua pantang dilinteh dilangkahi raso martabat ketalanyau, si anak nekat menduraku. Berpisah bekari rotan, dibuang anak nan surang air peserak di nagari. Nah, dek nyato akibat mularaiknya, mesti diambil jalan tengah dicari solusi semua bayi. Saraiknya menurut ayah, kok menyawak dinan tanang mahelo dinan salasai berpikir aja tak janiah. Tanamkan ikhlas masing-masing hukum syarat takarannya. Sebenarnya nak, kalau jujur kita menimbang, di antara kedua cara lama je cara kini, dua-duanya sama elok di samping ada celakanya. Marupanya. Yang pertama taraduk mencari jodoh tentu memilih nan ketujuh nan lama sanang jati. Itu betul tu. Karena kalian nan kemamakai. Tapi namanya anak muda kurang arif alun marapek pandai membaca nan tersurek. Resikonya kok salah pilih deko. Memandang rancak roman saja budinya indak dinilai ibadah indak dipandang konon kok pulau tak usilam. Nah disikolah peran ibu bapa orang nan banyak pengalaman ladiah arif dia bijaksana. Yang kedua, mutlak mesti orang awak itu tak mungkin dipasokan. Sebab biar orang awak atau orang lain banyak elok ada nemburuk namanya sama manusia. Usahakan orang luar kampung, orang luar negeri pun tak masalah, asalkan lain seagama. Tapi kok datek pinta je pinto ke mana? Andaknya iyo orang awak yo. Sebab itu ketua ya,
Kok lai je orang awak, lama kami berbahasa-basi lebih lancar komunikasi dialogat atau budaya. Nyampang ada pilihan duo antara orang awak je orang lain. Samo ponten samo nilainya prioritas kalah nan awak paling indah saling kaminang. Dan ketiga mencari kecocokan memilih nan pas nan sesuai. Boleh saja saling jajaki pendekatan tu mana namun. Silakan, dalah. Sabateh patui kewajaran salamu indah overdosis. Tapi nak, itu karajo sio-sio nan bak memain tapi tabe kok tarambau kesudahannya. Dia ulah gisia ke gisia, takubak kabel pembungkus. Arus lalu kawe balago ati tabi lampu kesleting nyalo nan tidak tapadami. Kamanga bekuyu. Mako kok kaba pacar-pacaran juga. Pandai-pandai menjaga jarak. Taguah-taguah iman didado kaji laun tuang jeruginya sasek langkah badan sensaro. Aku nang kampe. Setantang merancang ngale atau menyusun anggarannya rancak pulo malah kironya. Hayah nan tidak payah ame karajo mama laban sua kami nan tinggal memakaikan. Tapi tolonglah pulo diagai nak menabang usah merabahkan memakan nijan mahabiskan makan tabu jurek-jurek. Mantang-mantang kami tak rugi dilanyau dibawa lalu karena martabat orang tua serupa pakiah teben di jauh taibo timande. Kesimpulan bicara ayah, iko solusi jalan tengah taradok caronan bersilang, yaitu santantang mencari jodoh memilih pasangan hidup ada rumus ke kita pakai. Rumusnya, cari pilihlah nan ke calon tasarah sianan kemungkin. Syaratnya, katuju de orang kama makai, sesuai je kami kama mandang. Itu saja. Dah lagi.